Ko tā tātou manuhiri rangatira o te rā nei, ko te pū kōrero nō te Rōpū Torangapū o Aotearoa Tuatahi a Shane Jones. Matua Shane! Matua Shane, tēnā koe nau mai ki Te Karere. Kia ora, ngā mihi ki a tātou. E hoa, ā, kua puta te whakatau i te kaipupuri i te tūru Māori o Te Tai Tokerau i a Mareāmeno Kapa Kīngi. Ana, kei te wehe ia i te Pāti Māori kia tū ai ko te rōpū hou nei e karangahia nei e ia ko te Tai Tokerau Pāti. Pēhea ō whakaaro, i mōhio rānei koe ka pēnei te ara ka whāia e ia? Ā, tērā tuahine wāku nō roto i Te Aupōuri, ehara i te tangata nohio nei. Ā, tika ana te nōta kia ketekete i tēnei mahi, metia mai ana e ia, ā, kua kite ia, ā, tēnā waka e pōpō ana, ko te waka o te Pāti Māori. Engari maharatia tēnei kōrero ōku, tīmata mai tēnei momo tauira i a Matiu Rata. Tū mai i a ia ko te rōpū e kīia nei ko te Mana Motuhake, i tana wehenga atu i te Rōpū Reipa. Nā, whai muri mai ko te tū o taku tuakana o Hone Harawira. Nā, ka wehe atu i te Pāti Māori, nā, ko Maria Meno e whai atu i ngā tapuae o te tokorua rā. Engari, he wahine toa māku e titiro i roto i ngā kaupapa maha o Te Tai Tokerau. Nā koe tēnei te kawa e mara o te ao tōrangapū. Mehemea e hōhā ana koe ki tētahi waka, whakaritea mai he waka anō mōu. Tika marika tēnā korero e te matua me te aha, ko te Pāti Māori tēnei ka mahue nei ki muri, a ia Mariameno, ki ō whakaaro ka pēhea nei te Pāti Māori ināianei? A ko tana rite kei tētahi waka ko Timu Te Tai, e takoto kau ana, mā wai Ā, kua, mā te wā titiro, ko wai rānei ka hua, ka tohu rānei, ka uwhi, ka uwhi, ka uheuhe mai anō te tai, hari i te waka rā. Engari kei uta noa atu ināianei e, e hoa, e ngātata ana i raro i te whitinga o te rā. Mm. E hoa, ā, ki kaupapa kē ināianei, nō te Paraire nei ka puta te pānui, ana, kei te wehe atu a Maiki Sherman i tōna tūranga hei pou kawe tōrangapū matua o te reo tātaki o Aotearoa, Tēnā homai ō whakaaro ki ngā āhuatanga i mate ai a Maiki Sherman ki te wehe atu i tōna tūranga. Horekau ōku taunu mō tēnā wahine. Ā, kīhai au i kite tētahi aha rānei i metia mai e ia i wāna mahinga tahitanga me ahau, ā, mō te wā pau i ahau i roto i te ao tōrangapū. Ā, mō wērā atu o ana kaitātā, mā rātou anō wā rātou, ō rātou whakaaro e kōrero, engari, e, ko tāku ki te ao Māori, ā, tirohia te tūranga me te teitei i whiwhi ai ia, nā, me āta titiro e tātou he aha te take ōna i whakatakangia ai, E hoa, me te me nei, ko te ao papāho i te kai rātou i a rātou anō. I oho ahau i ngā kōrero whakahahani i kōrerotia mai e Heather ki a ia i runga i te, i runga i te reo irirangi. Ehara i te mea ko te hunga nō roto i te ao papāho he hunga harakore. Tō rātou rite kei ētahi o mātou ko ngā kaitorangapū. Engari ko ngā, ko ngā hē, ko ngā hapa e meti ana I roto i te rūma matawhāiti me waiho ki reira. Kei te whakaae katoa au ki ēnā kōrero, engari e te matua, kia kaua kōrua, tāua e makarauna, ko te kaikiri tēnei, te pūtake i mate ai ia ki te wehe, ko te kaikiritanga a te Pākehā ki te wahine Māori e eke ana ki te taumata i te ao tōrangapū, nē? Koinei te, te āhua, i huri a act ki te tātā i a ia. Ko ngā kaikiri o tērā reo irirangi rā i huri ki te, ki te tātā i a ia. Nō reira, Me, me kaua tāu e makarauna, e mōhio ana koe, e mōhio ana ahau. Koia te papa o te kaikiritanga i roto i tēnei whenua. Ao tōrangapū mai, ao pāpāho mai, nē? Horekau au e whakaae ana, horekau ahau e rata ana ki te kupu i maringi mai, i makere mai i a Rewi me ōna ngutu mō te taha ki te Party Act. Ā, pai kē atu me āta titiro e rātou ki te tore, tore, ki te torengitanga, ki te tōremitanga o tō rātou kaute, take pea tēnō o rātou i hōhā ai ki te wahine rā, engari me kōrero ahau mōku ake, ā, me taku mōhio ki tana whakapapa, ā, me te pōuri. Ā, i pērā rawa tana whakahinganga, engari he tohu whakatūpato tēnei ki ngā tāngata pēnei i a mātou. Ā, ko te kupu e makere mai ana i te māngai, ahakoa he kupu pōhouhou i ētahi wā, kei pōhēhē koe e kore, e kore tērā kupu ka tangohia hei raupatu i a koe a te wā. Tika marika tēnā kōrero, ā, tēnei ao nei nē rā e te matua, he waea tā tēnā, tā tēnā, hei hopu i ō mahi, hei hopu i ō kōrero, tika ana kia rere tēnā whakatūpato i te hunga tautōhito pēnā i a koe. Ka mihi te ngākau ki a koe e te matua, Shane Jones o Aotearoa Tuatahi, ēnei kōrero katoa kua puta mai nei i a koe, he kahurangi, nō reira mihi ana ki a koe, tēnā koe. Kia ora. Kāti.